M'a krese ku palabra e mi mama. Predikashon Erquimo Candelaria Na Luis Daal Pierro Fercu Juliana Ahí den plaza o den barberia Ora e pidi mamo divorcia. Fo'i chikitu te ku bo bira bieu. Para na tranke grita kola. Ta yu ochi di riba benta. Manase ku mi lenga na boka. Djaweps diesshete di mart. Saludo. Si en berdad nos ke trek nos pais, si en berdad nos ke recupera nos economia, nos bida social, atrae inversion y fiha un posicion di pais Corsou pa cu Hulanda, mester bin unidad nacional. Ideal lo ta ku por tin un gabinete nashonal representativo di tur e bintiun miembronan den parlamento. Nos mester manda un señal pa Hulanda, manda un señal pa nos komunidat, manda un señal pa mundu ku Kòrsou a para riba pia i uni. Uni pa progreso, uni pa avance, uni pa desaroyo. Mester manda un señal pa gobierno hulandes, pa comunidad hulandes, pa comunidad europeo cu Corsou ta uni su mes pa defende nos interesnan, pa defende nos autonomia y cu nos ta dispuesto na negosha, pero liber. Basá riba nos interesnan komo pais, basá riba nos demokrasia i basá riba nos outonomia. Diskushonnan ku tin ke ber ku futuronan struktural di nos pais no por ta un asuntu di meramente koalishon. Es mas, den e unidat aki mester traha un delegashon, un formato di gruponan representativo di nos komunidat for di sektor privá, sektor sindikal, sektor religioso, sektor polítiko pa manda un señal kla i raspá pa Hulanda ku nos ta rekonosé nos fayonan, ku nos ta rekonosé nos erornan, pero tambe ku nos ta rekonosé ku Hulanda tambe den nos relashon ku nan basá riba statüt a faya barbaramente i ku ta ehersé demasiado preshon riba nos komunidat, ku tin ku tuma medida, esei ta un echo, ku tin ku aselerá prosesonan di akshon pa reformanan den tur sentido i e palabra mas amplio posible ta un bèrdat, pero ku nos ke sinta na mesa komo pais, no komo Prome Minister, no komo Minister di Finansas, No komo minister di ekonomia, no komo diestres parlamentario, sino komo bintiun parlamentario. Prome Minister Pek Pisas mester hasi un yamada na dialogo nashonal. I si mester bai redundá den referendum, ke asi sea. No por sigui den bai ben ku koho si ku koho no. E palabra koho mester wòrdu eliminá fo'i mesa, pasobra e palabra e mesa para bira mene un virus den nos mente. Nos ta kontra di koho òf fabor di koho sin bai mashá den detaye. Esnan ku tabata pro a bira krítiko, esnan ku ta kontra a bira krítiko, ta aseptando tin un bruashon total i ta p'esei pais mester reuní. No por ta posibel ku diestres parlamentario tin e derechi, tin e deber, tin e mandato pa nan disidí futuro di nos pais ora ta trata di asuntunan struktural konstitushonal ku ta misi ku nos areglo di estado ta eksigí mobilisashon siudadano, ta eksigí pa poder siudadano den e sentido amplio di palabra akshoná den rèspèt mutuo, den un debate ku rèspèt pa otro pa nos yega na un plataforma, nos yega un konsepto pa nos sinta ku Hulanda bisa Hulanda te esaki ta e asuntu. Ku ta lei di konsenso yama ku otro otro lei, ku ta akuerdonan bilateral, ku ta akuerdonan di nashon pa nashon den kuadro di Reino, tin ku tuma lugá, esei lo tin ku tuma lugá. Si nos ke sali for di e baiben aki, si gobièrnu ke sali for di su strès, si parlamento ke sali for di su preshon, kinan tin ku hasi? Ki pueblo lo pensa of laga di pensa, nos mester uni den nos pais, sindikatonan, Kamara di Komersio, sektor religioso, sektor sosial, kultural, ban respetá otro, ban aseptá nos foutnan, pero ban uni den un solo objetivo, progreso di Kòrsou. Nos mester yega na un aliansa. No ta trata di prome minister di 13 parlamentario prome minister di pais basá riba 13 asiento. Ta trata di prome minister di un nashon ku tin ku representá interes di tur grupo i sobre todo traha un plataforma, un konsepto di interesnan mutuo den nos pais, interesnan komun i ku por trese Hulanda na mesa pa un interes komun den Reino pa nos krese huntu, pa no hende un kana bai laga otro. Mester reuní ku Aruba e unidat nashonal, ku Sint Maarten asta ku e otro islanan ku no ta envolví den asuntu di koho pa nos krea un plataforma definitivo kon nos ta bai sigui pa e próksimo 30, 40, 50 añanan den nos relashon ku Hulanda. Ku tin ku tuma desishon, nos tur ta di akuerdo. Ku tin ku avansá, nos tur ta di akuerdo. Pero e diskushon aki ta asina profundo i ku raisnan konstitushonal ku nos mester por hala otro seka. Ki bunita lo ta ku 21 parlamentario forma e bloke di pais, ku e ministernan forma e bloke di pais, ku sektor privá, sektor sosial forma e bloke i presentá plannan di desaroyo na Hulanda i den kuadro di e konsepto ku tin riba mesa ku yama koho nos ta diskutí respetando otro, brasando otro, poniendo nos himnonan riba mesa, un marcha kultural, un manifestashon kultural pa hunto ku Hulanda nos bira próspero. Nos ta birando rònt i tempu ta bai laga nos. Preis di petróleo ta subiendo barbaramente, ku efektonan devastador no pa nos ekonomia so, pa ekonomia di tur e eks Antias, islanan antiano, pa region, pa mundu. Nos mester fit den desaroyonan mundial. Hulanda mester komprondé i nos tambe tin ku komprondé ku ta huntu so nos por sali for e tenshonnan ku nos tin. Un yamada na Prome Minister, un yamada na tur lider polítiko, na lider di frakshon, pa yama un reunion ekstraparlamentario, definí e rumbo i manda un señal pa Hulanda di un reunion solèm di parlamento kaminda nos tur di Kòrsou, tur parlamentario ta disidí ku huntu nos ta krea un plataforma, un strategia pa atendé ku Hulanda, atendé ku nos futuro. Buska nos mihó ekspertonan di tur partido, hendenan ku eksperiensia ku tabata den politik, Don Martina, Marie Liberia Peters, otronan, inklusive Ruggenaath, Steven Martina, Hensley Koeiman, Suzy Römer, Dòkter Martha, Dòkter Tromp, Dòkter Anders Caril Monte, Banko Sentral, BBC, Kámara di Komèrsio, sera nan kurpa den un lugá tres kuater dia i laga huma sali for di skorsten bisa pais a uni porfin. Koho a trese nos huntu, ekonomia a trese nos huntu, nos no por laga minister di ekonomia so Kansa su kurpa, krea strategia, reuní ku hende si no tin feedback den komunidat. Si ta referèndum mester bin, ke así sea, pero promé ku yega na un referèndum, ohalá nos por sinta huntu komo pueblo, komo komunidat, komo barionan, komo organisashonnan sosial, kultural, komersial, finansiero, dal un paso dilanti, dal un paso dilanti i negoshá i reuní i sigui implementá e medidanan. Sigui akshoná, ban krea un plataforma ekonómiko, ban atraé invershon, ban laga bankonan sinta pensa kuantu plaka nan tin disponibel, kiko nos mester, unda nos a faya, rektifiká, bai den orashon, akudí na spiritu di Dios p'e alimentá nos sabiduria pa nos avansá. Ta awor òf nunka, Kòrsou, awor òf nunka. Ta ora pa Kòrsou no dal niun paso atras i avansá den unidat, den amor, den pas, den solidaridat pa progreso di nos pais. Te mañan ku Dios ke. Ma krese ku palabra di mama. Dedikashon Erquimo Candelaria Na Luis Dan Fierro Fercu Juliana Ahí den plaza o den barberia Ora e pidi mamo divorcia Foi chikitu te ku. bo bira bieu. A nase ku mi lenga na.